Nyob zoo, nyob zoo rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab peb cov niam cov txiv nyob rau saum huab saum cua, nyob rau hais tias txhua txhua lub teb chaws na. Kuv yog Nkauj Xeev Hauj os, kuv nyob Nyab Laj teb chaws na. Ntev ntev los lawm kuv tsis tau tuaj rau saum no lawm, tab sis vim yog kuv txom txom nyem na, kuv txom txom nyem ces kuv tsim tau kuv tshooj YouTube tau ob peb xyoos los los kuv txom txom nyem ces kuv tsis muaj peev xwm ua tau kuv tshooj YouTube nce na. Ces kuv xav xav ua los kuv tus txiv nws tsis nyiam ces nws tsis pub kuv ua. Kuv mus ua los luag sij tias noj tsis tas, muaj tej nyiaj coj mus ua no es coj los yuav nqaij noj, yuav ua txoj twg luag tsis txhawb yus. Ces txom txom nyem kuv ua tsis tau. Hnub no kuv Nkauj Xeev Hauj, kuv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj qab teb. Kuv xav los tawm ncauj tawm lus nyob rau saum huab saum cua, saum YouTube no, kuv xav los thov nej cov uas tias tub YouTube thiab cov ntxhais YouTube uas tias txawj txawj txhim nkauj, txawj txawj ua movie kab toos nyob rau sab teb chaws twg los tau. Yog nej leej twg ua tau nej xav muag no, kuv thov nej muag ib co rau kuv es kuv yuav coj los tso rau hauv kuv tshooj YouTube saib puas nce. Cov phooj ywg, thov nej hlub kuv thiab os. Kuv ces txom txom nyem ces tsis paub ua zaj twg. Yog nej leej twg hais tias ua tau no, muaj tau muag no ces nej comment rau hauv qab no. Kuv mam li los teb nej, thov nej teb kuv, nej ua ib co muag rau kuv na. Hnub no kuv xav los tawm saum huab saum cua no tias los thov nej cov tias ntxhais thiab tub uas txawj ntse ua tau, nej ua tau, thov nej muag ib co rau kuv thiab os. Muag ib co rau kuv, kuv xav coj los tso rau kuv tshooj YouTube na. Noj qab nyob zoo rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej cov tub YouTube, ntxhais YouTube uas nej nrov nrov, nej ua tau nkauj, txhim tau nkauj, ua tau movie kab toos. Yog nej leej twg ua tau ntau es thov muag ib co rau kuv na. Hnub no kuv los thov tiag tiag os, nej cov nyob rau sab teb chaws twg los kav liam, tsuas yog ua tau rau kuv xwb na, thov ua tsaug ntau. Nyob zoo rau nej sawv daws na, kuv los muaj lus tshaj tawm li no rau peb sawv daws me ntsis xwb. Yog leej twg muaj muag no ces comment rau hauv qab no rau kuv na, kuv xav yuav tiag tiag os.